żeście się jeszcze nie odświeżyli po wczorajszym balu? No wiesz, wodę nam odcięli. Zapewne. Spróbuj zmierzyć. Zmierzymy. Tak, dobry, dobry. Jakoś mi te nogi spuchły po tych tańcach. Co się tak tłumaczy? Ile razy to słyszeliśmy? Spuchły, pewnie będzie dobrze leżał. Teraz ty. Jeszcze tylko trochę waty i będzie pasował jak urał. No wiesz co? Czy są tu jeszcze jakieś panie? Przymierzę. Jestem pewna, że to mój Bóg. Zapewne. Tylko przedział wiekowy nie ten. Bezać z nim, bo tak mnie obrażasz. No. A już wszystkie panny? Tak. Idziemy, pojedziemy. Pilnowała. Mimo wszystko pozwolisz przymierzyć pan to kota? Znalazłem skupę! Nareszcie cię znalazłem! Tyle czasu cię szukałem. Zapisz mi tu zaraz swój numer telefonu, w razie gdybyś mi miała znowu uciec, żeby cię tu znaleźć. Nie, no ja już nie ucieknę. A poza tym, gdzie ci mieszkam? To faktycznie, ale zrobimy lepiej tak. Sorry, no, no. Twój kobiór. Sami zobaczcie, co za urok, co za czar. A wy dziewczyny to po świecie ze świecą szukać. Zapraszam, zapraszam. Siadajcie. Mamusia nadaje sort. Wszyscy na pewno czekają, żebym powiedziała. Jeżeli długo i szczęśliwie. Ale ja powiem prawdę. Kopciuszek z Franciszkiem, uzyskawszy odpowiedni wiek, pobrali się. Ich wspólne życie obfitowało zarówno chwile dobre, jak i złe. Tak jak wszyscy musieli zmagać się z problemami dnia codziennego, ale wiedzieli, że zawsze mogą liczyć na siebie i rodzinę. Macocha pomagała im w wychowywaniu trójki dzieci, zaś siostry stały się najlepszymi przyjaciółkami Kopciuszka. Dziś spotykają się wszystkie ze swoimi rodzinami w domu swej matki i zgodnie twierdzą, że rodzina jest w życiu najważniejsza. Znowu ty z tej ponurej wieży szarych dni kradniesz moje serce, musisz być księcie. Tylko ty, mało co i przytaknęłaby tej rutynie, co z miłości drwi. Jesteś obok mnie, obok mnie, obok mnie, obok mnie. Czerwone światła gorzkich słów. Biegnę przez miasta płac. Zmuszeni biec co dnia, by poznać jedną z praw. Ty
7 róż Gorulic i rzek. Inni mówią nie, wydzieli więc do siebie. Rzeczywistość i marzenie muszą się wciąż ona wbić. Co tylko się da, niech nasza bajka.